Isaki, aski urukipan arunt'asiñäni. Aski urukipanaya, kullaka Mari, hermano Isaac, kumasti jichhüruxa almanakaru katuqt'añawa, taqi munasiña chuymampi, manqha chuymampi, qawqha qullqisitu utjchistu, ukampi wakist'arapiñäni, wali suma, jall uka amuyu, uka amtawa anchitaxa p'iqisanki, chuymasanki, kullaka Mari, ukhamaraki jilata Isaac, taqi San Gabriel Radio ist'iri jilanaka, kullakanaka. Walikiw jilata Cancio, qhanañcht'añäni ampi, kamsnasa, a ver, nayra maranakaxa, aka urunaka Todos Santos sataxiw. Nayra maranaka kunjams ukax amt'atan antes de la colonia, utjapunpachant amt'añaxa, amayanakat janicha, a ver, juma wali yatxat'atat uksa tuqit jilata Cancio. Jisa, kamsnasa, a ver, kunapachatixa mä aymara jilata, mä aymar kullakaxa, ukhama nayrist'awayxi, chhaqtawayxi, samart'xi janchipaxa, ukatxa uraqiru, laq'aru tukxi, ukatsti jach'a ajayupaxa mistxaraki, ukatxa uka ajayupaxa wiñaya jakaskaraki, ukat amt'asiñaxa sapüru, kuna urasasa, kawkhansa, jall ukhamawa yatichäwisax utji, ukat kunapachatix ukhama mayni aymara, mayni aymar kullaka, aymar jilataxa ukhama chhaqtawayxixa, 12 uruwa kamsnasa, janchipaxa ukham kalluqt'atasti, jichhürunxa jistanwa, 12 uru nayrapachaxa vilapxiritaynaxa. Jall ukhama yatxatäwinakawa utji, ukhama 12 urunxa, suxta uruxa Inti Willkawa ukhama compañt'askixsiya, uka velorionxa. Suxta urusti phasimamaraki. Jall ukhama mä uruxa yatichapxitanxa, mayni yatichiri Carmelo Corson jupaxa. Ukatxa 12 urunxa, lakatsa, nasatsa, misunxinsi ajayupaxa, mä laq'uru uñtata. Ukat ukaska laq'uxa mä kusi kusiwa llawuntxixiya. Ukat ukawa aparsiwayxixa, isiñani wiñay markaruxa siya. En español dice, pues, la arañita se lo lleva a otra forma de vida, jall ukhama. Ukatxa, ukhamaxi, ukat kusi kusixa apasiwayxi jiwirina jach'a taypi amuyupxa, ukat jall uka urasawa, uka 12 urunxa, t'ixipxiritaynaya sañani mä, uka sutiniskän sitani sum amtxtixa, uka ch'iparu uñtatawa, mä isipaxa, uka jiwirina isipaxa, ch'iparu uñtatawa, uka wichhunakata, ukhama lurapxiritaynaxa, uka tuturatsa, ukat ukarup wayunt'awayxapxiritaynaxa jiwiriruxa, ukatxa uka t'uxuruwa, ukatxa apxapxiritaynaxa imirixa t'uxuru. Uka t'uxunxa, ukatxa uka t'uxunxa imapxiritanawa, kha alay, khaysa siwa en español, mirado hacia el sur. Ukaxa amsa tuqi uñtasa. Jan ukax mä arun jistawa, kawkhankisa la Cruz del Sur, la constelación, la Cruz del Sur, o Chakana uksa uñtata t'uxuruxa usk'apxiritaynaxa. Jall ukhamawa yatxatawixa, ukatxa sapxarakiwa, mayni yatichiri utjistanxa, jupasa nayrist'awayxarakiwa, Inka Huáscar Choquehuanca, jupaxa siriwa, jiwasaxa pusi almanitänwa sas. Mä almax awatiskiwa, jiwxtan ukaxa mä almax awatiskiwa familia, mä almasti awatiskarakiwa ayllu, ukax comunidad, y mä ayllusti jiwas chikapiniw sarnaqi, ukatwa amt'asiñapaniw almatxa sapa urasa, kawkhansa, jall ukham. Pusiri almasti sarxarakiwa alaxpacharu, al centro de la galaxia. Ukata, uka centro de la galaxia, ukaru sarxiri almawa saraqt'ani el 1 de noviembre. Jichhüru sañäni, ukaxa jikistxiwa mayni masinakapampi, ukhamaraki jakiri familianakapampi, amistades, taqi jupanakampi siwa. Ukat nayax amuytxa, janiwa ukax pusi almäkpachatan ukaxa, mä ajayukiskpachaw, mä jach'a ajayukat ukaxa, pusi lurawi, sañäni pusi lurawi lurirïpachaxa, pusi lurawi, uka taypi ajayuxa sañäni. Jiwas chikaskiwa, familias awatiskarakiwa, ukatxa comunidad uñjaskarakiwa, ukat alaxpacharux saraskarakiwa, uka pachpa almäpachaw, jall ukham nayaxa amuyt'askarakta, ukhamasti jichhüruxa aski urukïpanaya, suma katuqt'awikiya utjpanxa, taqi chiqansa, taqi tuqinsa, sapa aylluna, sapa comunidadana, ukhamaxa qhiwa tuqinxa thakhinïtanwa, aka quta tuqinsti thakhinirakitanwa, sarawinïtanwa, suni tuqinxa khaysa Pacajes, Charaña, Achiri, Caquiaviri, uksa tuqinakanxa thakhinirakïsktanwa, sarawinirakïsktanwa, almanakaru katuqt'añataki, almanakampi qamart'añataki, akürunaka kullaka Mari, ukhamaraki jilata Isaac. Waliki, waliki, jilata Cancio, jichhaxa yaqhipanakaxa waynt'atanaka, ukham tawaqunaka sanik sum yatxapxitixchax, uka ajayunaka, uka almanak jistanxa, ukax alaxpachat jutpachani jan ukax aka qullu, aka kawkhan, kawkhas niyat jutapacha, kunjamäpachasa jilata Cancio, a ver, juk'ampacha waynanakas yatipxañanakapataki qhanañcht'añäni. Jilata Cancio. Sapxiriwa. Jilata Cancio, ch'utupatar sayt'añäni ampi. Apxataskta, misa wakist'aytanxa, sañäni, en forma de altar de Qorikancha, uka ratuxa qhanapuni mä kuna pirpintusa puriniri, kuna laq'usa, ukax purini, purini, ukatuqañan, kutiqañan, manq'at awtjataw, umat awtjataw, jan ukaxa, este, munixa k'ispiña, ukatxa k'ispiña misat irtasi manq'antapxakiwa. Ukhamarak mayqhipax sapxarakiwa, janiwa, muniwa, este, refresco munixa, kaxa k'usa munixa, k'usa. Ukat k'usa, wakichatayrïchixay, ukat umantapxakiriwa. Ukhama awtjataw purinix, mayqhipanixa manq'a phayt'asiñirixa, nayax sapxiritwa, chupi. Chupi, chupi, munix, ya está. Jank'acht'asipxataw, niyat, niyat qhati, niyat qhati. Jall ukhama, jall ukhamawa almanakaxa purinirixa, uk jiwasaxa yatiskaraktanwa, jilata Isaac. Amayanakat amt'asiñax utjapunirinay ukhamax nayra maranakax, ukat kuna pachanakjamas amt'apxirinan ukax uka 12 urunakawa wilatan, maynis jiwan ukha saskayäta umaxa, jall ukakincha, ukmak'it qhanañcht'awaysnan jilata Cancio, jichhürunaka waynanak tawaqunakasi, pero santo, sanjay santokaraksnantix sasin, yaqhipanaka sikt'asipxarakispa. Ukatxa, uka alma urunakanxa, ukhama almanakarux urust'ayañawa, almanakana fiestapawa satächixaya, ukatxa nayrapachaxa, uka t'uxutxa apst'anipxiritaynaya. Sañäni, jiwirina janchipxa. Ukax, uka mä ch'ipan wali suma t'ajintatäkchixay, wakichixaya, k'usipaxa. Ukat apst'anipxaritayna, ukatxa thuqt'ayapxaritayna, ya plazanakana. Ukhama, uka jach'a wak'anakaru q'ipipxiritaynaxa. Jall ukhamatayna nayrapachax ukatxa kunapachatixa yaqha culturaxa purinxa, kha Europa tuqitxa, kha jach'a laram khurkatitxa, ukatxa, uka culturaxa ni munxatanatixa ukanaka phuqhayañxa. Antes juchañchxapxataynaya. Ukhamaxipanxa, nayra chirawichanakasaxa, jupha jak'uta, qañaw jak'uta, tunqu jak'uta, ya t'ant'a wawa lurañxa qalltxapxarakitaynaxa. Ukatxa, t'ant'a wawax lurt'asipxaritanaxa, ukhama jiwirina kikipaki. Ukhama jiwirin ajanupana, ukhama taqi phuqhata. Ukatxa, uka yaqha markat jutirinakaxa, niraki ukxa iyawsapkataynatixa, juchañchapxarakitaynaya. Ukatxa, kamacht'apxatänasa, asi chirawichanakasaxa, t'ant'a wawaxa lurasipkakitaynawa, jupata, ukhamaraki tunqutsa, ukatxa, uka, señan españolanakana ajanupa kikipaki. Ukatxa, uñjatasipxatayna, akax nayakipakiraki sasas. Jall uka, ukan satawa estrategia de camuflaje. Ukhamax nayra pacha achachilanakasa, awichanakasa, wali munañani, wali amtani, wali ch'ikipxataynaya. Ukanak lurapxataynaxa, jan chhaqtañataki como cultura. Ukatay jichhürkama jiwasaxa jakaskaktanxa. Jichhürunsti, kunjamäxisa, ya 500 maraxaya, ukhama utjchixa señani colonización, ukanakaxa. Ukatxa, jiwasaxa katuntasxaraktanwa, walja saräwinaka yaqha tuqita jutiri, saräwinaka katuntasxaraktanwa, ukatxa, uka yaqha marka culturampixa, uka Europa culturampixa, janirakiwa q'alpinsa ch'allquskaraktanti, ch'allquskaraktanti. Jan ukasti, yaqha, yaqha apnaqt'astanxa. Kamasti, anchitaxa, mä yaqhipanax, aka Chukiyawu markansa, Alto markansa, ya, misanaka utjixa, misas comunitarias, alma tuqitxa, ukaxa misas cristianas, ukaruxa taqini sarantapxtanxa. Ukatxa kut'anxañänixa, ya hasta chikuruxa apxat'asiñänixa, misxa, como altar de Qorikancha. Altar de Qorikancha, ukhamaru apxat'asiñäni, ukatxa luqt'asirkañänixa de acuerdo a nuestros usos y costumbres, kunjamas jiwasan wiñaytakisaxa, jall ukhamaya. Ukarux satawa coexistencia. Convivencia armónica, ukhamaspay, mä suma phuqhacht'äwi, paypacha thakhiña, jan uñisisisa, jall ukhamaxaspay thakhisaxa, kullaka Mari, ukhama jilata Isaac, ukhamasti, jichhaxa ukanktanwa, jichha kunakax parusa, saskta jiwasax ut'ayastanwa, misxa jiwaki, ni amuykiwasax amuyktantixa, ni jiwasana familia sasa, ni amuyapkitixa. Siempre preparamos en forma de altar de Qorikancha. Ukax kamsañchmanixa, jiwasax pusi thakhinitanwa, alaxpacha, ukaxa el mundo infinito futuro. Ukax wiñaya, futuro infinito, tampoco alaxpachaxa. Jall ukaru jiwasa uñtaytanxa, ukhami wakicht'atax altar de Qorikanchaxa. Futuro infinito. Ukharusti alaypacha. Alaypachanxa, alaypacha uñtanxa, ukankaskiwa inti tatasa, inti willkasa, pachamamasa, warawaranakasa, ukaxa alaypacha, ukham wakicht'ataskchixaya altar de Qorikanchax misxa, ukham apxat'astanxa. Ukharusti el mundo presente, akapacha, ukaruxa el mundo de abajo, de adentro, ukaxa manqhapacha, ukaxa sutiniskarakiya, manqhapachaxa es el mundo pasado infinito. Ukataya, uka arux utjpachaxa, jiwasax janiwa qalltaniktansa, y tukuyaniktansa. Nosotros no tenemos ni comienzo ni fin, somos lo de siempre nomás. Jall ukhamaya jiwasax astanxa. Jall ukhama wakist'atawa señal apxataxa, ukham jiwasura wakist'asiñänixa apxatxa, nayasa aka Cóndor Mamani utankaskwa, sapaki churux amuyatax apxataxicha, kunatixa familiaxax viajt'arawiwa, kunatixa sugroxa, isakirki ukhama jiwawayxix, sarapxiwa quwana tuqiru. Jall ukhamasti jiwasana thakisax ukhamax pä thakinïtanwa, uka pä thaki jiwasaxa chiqaparu apnaqt'asiñän ukaxa taqi urasa walikiskaniwa, mä kutix con mä hermana evangelista, señal, ukaxa utjichax, utjarakistuwa, señani, ukaxa iglesia protestante, señani, ukaru arkinakax waljaxarakiwa. Ukat mä kutix nanakarux visit'apxitänxa, mä familiar, como hermana evangelista, ukatxa juparu achikt'asipxirïta, ichax yanapt'apxitaya, tortilla thixi, sasxa, ukatxa taqi chimxa, ukatxa apnaqirïkitix, ukatxa wallax kiri, lich'iti, lajan thukati, sasxa. Ukhanakas thakirakiriwa, ukhamaski taqi respetumpipiniwa almarux katuqt'añaxa wakisitayna. Ukatnaxa askiristxa, kullaka Mari, ukhamaraki jilata Isaac, jallalla. Jallalla jilata Cancio, akharunakansa aruskipt'askañäniw, jallallt'atätaw, jikisiñkamaya. Walik, walik sawañan, pachas.